Ang sendong para barita. Bert de los Martires. Barita alas 12. Sa headlines, Kamara Barita. O yan mga headlines sa tod sa kanabot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 National Irrigation Administration NIA dakulang papel sa futuro kan iconic capital sa Pili. Barita alas 12. 50,000 na dosis ng bakuna pinaglalauman maabot sa Ciudad Naga sa Masangling semana. Barita alas 12. Dating Congressman Nonoy Andaya nagpositibo man sa COVID-19. Barita alas 12. Mga senior citizens na taga-media, iyoan na pwede sir inuto ni Mayor Nelson Ligacion na mabakunan oras na magabutnan bakuna para man sa City Hall. Barita alas 12. Nagpaparadakol lang gustong magbisita sa abo ni dating Presidente Noynoy Aquino na yaon duman sa Ateneo de Manila University. Barita alas 12. Mga darakulang nasyon ang nagpaabot naman ni na pakidumamay sa pagkaganan ni Pinoy. Barita alas 12. Sa Florida, Amerika, kadakulang pinagtutubunan na tambunan ng buhay sa pagkagawa ni sarong building apartment kasunma. Barita alas 12. Yan ang mga headlines sa tod sa kanabot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Barita alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barita alas 12. Unyan sa detalyas ng mga bareta lokal, ang National Irrigation Administration sa rungunyan sa pinag-uurulayan sa iriwal sa Laugang Korte kung dapat mananggad na gibuan na ang daga o ang kaumahan dyan sa Banuan ng Pili gamito na para gibuan ng iconic Capitol. Ang judge sa korte nagsabing dapat maramang kung iyan may sertifikasyon na iyan dapat nang gamiton o bagaman iyan din muna paggamiton kung iyan certified na dapat sa mga paroy o bagaman pag-uuma. Kang dulo ko na ang niya sa Rosie Edyu sa nagpapaliwanag asin uya ang sayang kapiliwanagan. Pero as to being irrigated or non-irrigated, mayo po ni certification pang nagluluwas. Mayo pa, dahil pa po kami napaluwas na maamang puntahong nag-request. Mayong partido or kumpanya o ahensya na nagre-request na mag-issue kaming certificate of irrigation or non-irrigation coverage. Isa yung mapaluwas kaya na central office o an region 5? De, kami po, samo po ma-apply digdi sa regional office kang niya. Paka-receive mi po kang request, ipapasa mi sa Camarines Sur Irrigation Management Office. Ang Camarines Sur po yung ma-inspection. Then pag nag-inspection po sinda, ma-submit sindang report. Isusumiter sa regional office mi. Pag submitter po sa regional office, i-endorse me for approval or for issuance of certificate or non-irrigation coverage. Ang maperma po kayan ang samuyang administrator, si Administrator Ricardo Bisaya. Barita alas 12. En koneksyon pamanggan na baretang iyan, dakulaw ng parte kan National Irrigation Administration sa dingkilang kan mga parauma o may sadiri ni kandaga, sinamang kang
sangguniang panlalawigan in koneksyon kang pagkakagning iconic Capitol. Ninulita nagkakaiguaning laban ngunyan ang mga parauma may sadiri kang daga na dapat mananggad ibasura kang korte ang nainot ng desisyon na iyan itaw sa Capitol para man gibuaning iconic Capitol. Nagtutubod ang mga may sadiri kang daga na day dapat iyan makuha kang sangguniang panlalawigan. Tayan haluin lang nagtataon ng kadakul-dakul na supply ng paroy tamaray na pag-anihan ang nasabi ng lugar tayo ni subot irrigated. Uya pang karagdagan na Bareta Alimang kay Edu Kania. May mag-request. Matao ka mo, day. Matao po kami. Anong isi-certify nindo? Irrigated o day? Irrigated. O di. As far as NIA is concerned, ito pong portion kang area is irrigated. Okay. Iyo po, depende man po kaya, pag nag-apply ka po kaya, nag-request ka ng Certificate of Irrigation Coverage, may mga requirements po yan. Mhm. Ikakaad mo po dyan kung pirang hektarya ang hahagadan mo ng certificate. Opo. Ikakaad mo anong particular na area, pirang square meter, Aha. pirang hektarya, Mhm. ini po ang lugar, dapat may Google Map. Barata, alas 12. In koneksyon ka na Baretang yan nagkakapira ng mga may sadiri ni na daga dyan sa Banuan ng Pili nagkakontak na sa OKFM na grabe subot ng sendang kaugmaan inulit sa runang ebidensya ang pagtaram ni Edu na nasabi ng lote iyang palan irrigated as hindi dapat na bakalon kang sangguniang palalawigan para gibuan ng iconic Capitol. Barata, alas 12. Sa iba pang bareta sa lado lokal, mga senior citizens na taga-media sa siyudad ng Naga, ang pwede sir panginutan na tawanan ng priority ni Mayor Nelson Ligacion para man mabakunahan. Isusunod man ang maski bakong senior citizens basta miyembro ka na media na di pa makakaiba sa sindang mga barangay, alagad mas tatawan ng paman pabor ni Mayor Nelson Ligacion ang mga frontliners na mga nasa medical as yung mga senior citizens para makatabang sa Department of Health na mabakuna ng mga taga-Naga as yung makakuha na kang inapo na herd immunity ngunya na taon. Barata, alas 12. Sa iba pang bareta sa lado lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Sarong habal-habal driver an gadan matang sani an saksakon kan kapwa habal-habal driver sa siyudad ng Iriga mga badang alas 2:40 ning paghapon kasudma diyan sa may parte kan Cabalteras store na saan nakabase sa zona de kan San Isidro, Iriga City. Sa ginibong investigasyon kan pinagluluwas mintas tantong ang biktimang si Emiliano Paya Jr. Inacario 53 anyos bagong door-to-door driver at residente Kansyon na 5 Barangay Santa Maria, Iriga City. Mintas nantong nagahalat kaninig sa may parte kang Barangay San Isidro, Iriga City. Ang suspitsadong si Danilo Pamparo Edu na sa taong edad sa Romana habal-habal driver ang buhay Camarinesor pinagkomprontar ang biktima kaya hindi o nakagawaning bayan nito na desisyon tulos-tulos na pinagsaksak ang biktima kasuspitsadong napiglamag pa as nag-unday ang nagkakapirang bisis mintas nantong nagdudulag ang biktima sa pananaksak. Mintras na Ahil guguon mo sa imong cellphone ta iban na tanog, magbalik ka na lang sa Arachan. Nag-positibo sa COVID-19 si dating Camarines Sur 1st District Representative Congressman Rolando Andaya sa sarong social media post na pag-araman na nakamati subot ini ning sintomas ning kan nasabi ng helang tulos man ini nag-isolate para day na makaulakit man kanibang virus sa iba. Nagtutubod ang dating congressman na pwede siyang nahawa siya ninulima sa paglibot niya sa mga banwaan asin pagkipagalubilo sa kadakol na mga tao. Barata, alas 12. Sa iba pang bareta sa lado lokal, Joel Cadiz nag-istorya kan sa iyang eksperyensya sa OKFM sa panahon na siya nagtinirma sa administrasyon ni Noynoy Aquino. Ang detalye siya ang kay Jeff Pasubilio. Si Pinoy, bakong Pinoy, valida sa ng pumarami pang sa trabaho.
asin si Pinoy mga herwe kan Pilipinas asin hindi po yan mga sa kayang mga pinihimo trabaho bilang presidente. Ito General Abogado Joel Cadiz ang naging experience niya sa pag-iiwan di punto Presidente Benigno Simeon. Sinabi niya na sa pag-iiwan na dati isang aming invest na para pinahuwasan niya ang aming maraming din na tulpong iba pa sa iba pa ang itan kan nating Jeff, medyo may problema sa imong signal. Balikan ta na lang sa tiyan si Jeffrey Pasubilyo. Sagud na maglinaw ang sayang signal. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsalda ko pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Oras niya tungo niyan na 10 minutos makaging alas 12 ang oras sa tuyan sa karambot kan Cabral Bicolandia Supermart. DMSQ sirmanggang original na Master Square. Testingon tagirara in linya ni Jeff Pasubilyo. Jeff, please come in. Ipig ladawan ni dating Solicitor General Joel Cadiz ang naging eksperyensya niya sa Lindongkan Administrasyon kay ni dipuntong dating Presidente Noynoy Aquino. Sinabi niya na si Pinoy bakong kurapto. Si Pinoy malumoy sa nang tumaram pero istrikto sa trabaho. Asin si Pinoy naggagalang asin nagrespeto kan mga herwe nasyonal kan nasyon. Dahil ipinapadaog ni Pinoy ang diretso kan Pilipinas dawa sa laban sa asulto sa mga mayaman na nasyones kan na kinaban dagdag pa ni Cadiz. Dahil ipigsuko ni Pinoy sa China ang kapakanakan nasyon sa isukan West Philippine Sea. Yan ang pag-umaw na may dikit na patama sa presenting administrasyon. Hali kidating Prokurador General Joel Anselmo Cadiz. Dapat man sa pigarapod na necropolitics ang posibleng mangyari sa Pilipinas. Katagod kan pagkagadan kan dipuntong dating presidente sa rong taon bago mangyari ang eleksyon presidensyal sa masunod na taon. Nagpahayag nin pagkontra si Attorney Joel Cadiz mapadapit sa isyong ini. Uyang parte kan sa iyang mga pahayag. Alam mo po,
Di ko gusto ang terminong necropolitics. Because that is not a very good term to use. In my view. Kang nagadan si Benigno Aquino Sr. Nag-rise to power si Corazon Aquino, tanagin mo man kan tao ang sakripisyo ni Benigno Aquino Sr. para tapuson ang diktatorya, ang batas militar ang panahon na ito. Kung nagadan man po si Corazon Aquino dahil sa iyang papel na ma-restore ang demokrasya sa Pilipinas, nagirumduman ninda si Pinoy na sarap man dissenting tao na ang sa iyang idolo, ang sa iyang ama na si Benigno Aquino Sr. na nagsakripisyo, nakarsel ng 7 taon. Maay ang memorya ng tao. So, dahil ko po niya po doon na necropolitics. Karagadan po si Presidente Magsaysay in 1957. Maray ang pagkadirumdum kan tao kay Presidente Ramon Magsaysay. Kaya, naging senador man po si akin niya, si Senador Magsaysay. Yan po ang pagdirumdum ng mararahay na gibo ng mga ama, ng mga ina, na ang tao naglalaom na itong mga maray nila ng ginibo, magigibo man kang mga aki, na karong dugo lang po ang nananalaytay sa kanilang mga ugat. Yan po ang paghiling ko. So I will not choose the term necropolitics because when we use, kung yan po ang gagamiton ka, pero malambaga po, dahil pa'y nagadan, nagiging poderoso na nagigirumduman na kan tao. Ang dapat po kong pag-isipon, nagigirumduman na kan tao dahil sa mga maray na ginibo. Dahil man po gabos na nagadan na politiko, kung maray ang mga pigibo na maipapasa ninda o magigirumduman sinda o magigirumduman ang sa indang pagkabuhay kang para ang mga akit ninda ang maging elected officials man. So dapat may maray pong ginibo. And I will not use the term necropolitics. Okay. Attorney, let me please rephrase the question. Ang question ko na po ngayon. Sir, dahil man po, because you used it, yes, sir. Ang sinasabi ko po, yan po ang ginagamit kang iba. Oo. Na sa imo man lang po naihapot sa ko. Opo. Ang terminong yan. No? Opo. Pero that is not really a very, very good term to use. Iyo po. Especially during this time. Pero nabanggit ko po yan, tayo po yan si mga yaon sa mga posts sa social media immediately after the death of the former president. Po. Yes, sir. So I will rephrase the question, Attorney Cadiz. How do you think the death of the former president will impact the upcoming presidential elections? Well, that will have a great impact in the sense na itong mga kaibanan niya will have attraction. May traction po, may pump na inapod because they remember him and they remember those people around him who served with as much decency. Partihan kan naging mga pahayag kasabagong pagkaaga sa programang Riding in Tandem ni Attorney Asindating Solicitor General Joel Cadiz kan naga. Yan ang action report para sa OKFM asin PBN TV5. Ako po si Jeff Pasobilio, gusto ko okay ka. Balita alas 12.
Sa iba pang bareta sa lado lokal, 50,000 doses kang COVID-19 vaccine pinaglalauman maabot sa siyudad ng Naga sa masang linya semana. Ang detalye siya kay Carlo Baldosa. 50,000 doses kang COVID-19 vaccine ang pinaglalauman na maabot sa siyudad ng Naga sa bulan ng Hulyo. Sa paikay, lima bakuna na ang mga residente sa Upper Barangay kang siyudad. Alagad dahil bastante ang mga doktor niyan sa siyudad ng Naga. Kung kaya, kay po na magdagdag. Ngayon, naging mga pahayag ni City Councilor Rizzo del Rosario, Chairman ang Public Safety sa Konseho bilang sa iyang kagadan. Nalayot naman na pinaagi sa privilege speech sa pagkipag-ulay kan okay FM sa TVN TV5 kay Konsehal del Rosario. Sinabi kayo ng question ng sanaian asin kung mangyayari ini, dakulang kapasalamatan. Nulit na dakulang may tabang kayo para sa madali ng bakuna pigi sa syudad ng Naga. Naglalaw mga konsehal na makakaabot ini sa Health Emergency Response Task Force Purog na, kaya kasi si Mayor Nelson Ligason. Yan ang action report para sa 97.5 po kay FM at TVN TV5. Ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Barata pa sa lado nasyonal, nagbandera naman sa international media ang pagkagadaan kan dating leader ng Pilipinas na si dating Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Nagabulos man ang pagtataoning pagsaludo, pakikidumamay asiman tribute gikan sa international community. Pakidumamay sa pamilya Aquino ang iyo ang tinawag kang European Union sa panahon subot kan administrasyon ni Aquino pinakusog ang relasyon ng Pilipinas sirmang kang Europa. Sa social media post kang EU delegation in the Philippines, pinagapublikar pa ang retrato ni Aquino sa pagbisita kay ni sa Brussels, Belgium kan taon 2014 kung saan nagpirma siya sa EU-Philippines Partnership asimang Cooperation Agreement. Sigun man sa spokesman kan embassy kang Germany, inapon ninda great friend ini asin sa indang asin ka sa indang nasyon. Pinagirumduman ninda ang official visit ni Pinoy sa Federal Republic of Germany kang September 2014 asin nakadaupang palad si dating German Federal President Joachim Gauck asin Federal Chancellor Angela Merkel. Barata, alas 12. Karagdagan pang bareta lokal, nasa linya man si Danny Arios. Gadong kan sektor transportation siyudad kinaka sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB. Dari kan kasaraman ang pagprosesyo na bayadan kansa ng 10 hasta 15 dias sa pagkayuda. Apektado dito sa mga membros kang kooperatiba na tinaunin permit kan LTFRB na magkayod alaga dahil magsingilim imbisa ang mabayada sa sanda yon sinabitan Asia bilang ayun niya na panangin pandemya. Sa sila dinagana sa 15 unit din jeepney, apira kan iba pa mga jeepney naga sa pagtaray sa banuang kasidad ni Naga na rehistrado sa SIDE bilang stock kooperatiba. Antipera isang kaiga, isang tuka alagad sagot sa munanda dahil pa sila binabayadan kan LTFRB. Sayang ang 10 sagot sa 15 dias sa pagkayod na libreng sakay dahil pa sila babayadan. Apisan na yung sila nagsil igapang bantay kan mga empleyado kan LTFRB na iprobaran na hindi man talaga sila nagsisingin bayad. Alagad di man nagabayad sa tamang oras ang gobyerno. Hinaga din na kay Director Antonio Gadiola kan LTFRB na tabangan na sinda. Mabayadan na mantang tapos sa sisaydang pagayod. Gutom man sa dang pamilya, inabot ang gutom man sa dang pamilya. Puro sa naman tuga, pero ang aldaw na sila nagpunang ang pagkayod, alaga na pamaraman ko na rin, makakaresibis sila ka na kabayadan. Dugo na balita sa lado lokal. Iniman si Danny Orios. Barata, alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, pinagibok ang pamilyang Aquino ang public viewing para kay dating Presidente Benigno Aquino III sa Ateneo de Manila University o po niyan alas 10 nin aga, abot man alas 10 nin banggi ngunya na Biyernes. Sinabi kan hubi na tugang kan dating Presidente na si Chris na matapos makremate ang bangkay kan tugang, dinara ini sa sindang harong sa Times Street. Pinagtalaan ma sa Nudma June 26
ang lubong sa Manila Memorial Park sa kataid ka sa indang bagurang na sinda dating Presidente Corazon Aquino asiman dating Senador Benigno Aquino. Nagagilmaning paumanhin ang mga tugang kan dating Presidente na magiging limitado sana ang hiro asin pan pag-resibi ninda ni mga bisita ni huliman sa padagos pang pagmantinir kontra sa COVID-19. Barreta alas 12. Aramon tani ba pang bareta duman sa Metro Manila in connection man sa pagkagada ni Pinoy asin man ang pagbilar kay ni nasa linya man si Darius Biquillo. Salamat Bert. Ngunya na pagka-udto Bert, 30 minutos nang sarado ang Ninoy Aquino International Airport matapos na punduhon ini ninhuli sa makusog na maray na pagdaguldol asin man nakikilat digdi po sa Metro Manila. Hanggang sa mga oras na nini nagpapanagos ang pagnagsakan mga suportadores kan dating Presidente Benigno Ninoy Aquino sa Ateneo de Manila University. Alas 9:32 kasubagong pagkaaga kan mag-abot ang abukang dating presidente sa Jisoo Chapel sa naunang bita ng universidad. Tulos ining isinagibo ang sarong banal na misa sa laog kan chapel. Pinagpartisiparan ini kan sayang mga mahal sa buhay asin iba pang mga tagasunod na ni sa dating presidente. Alas 10:30 kan bukasana ang public viewing sa dating presidente. Ang sarong persona na madungaw tinatawanan ni 5 segundos para magngayo-ngayo sa tubangan kan abukan na dating presidente. Mientras tanto, ang mga tauhan man kan Quezon City Police District ang tudo pagmonitor sa mga nagdaragsaan ng mga suportadores kani iyan natangali sa ng padagos na masunod ang social distancing asin health protocol sa laog kang Jisoo Chapel sa Ateneo de Manila University. Madurar hanggang alas 10 at sinabanggi ang public viewing sa dating presidente. Yan ang aksyon sa OKFM asin man PBN5. Darius Biquillo, gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. 23 minutos makaging alas 12 ni na pag-auto bareta sa lado international nasa 99 katao pa anday pa na kukwa o nahiling gikan man sa nagabang 12-story building sa Surfside, Florida sa Amerika. Sigon sa mga Miami rescuers na kinabibilangan inikan 4 na Venezuelan asiman siyam na Argentinian citizens ang nawawala. Sinabi naman ni Venezuela's Consular Affairs Director Brian Fentz-Taub na nabisto na nindang 4 na kababayan nindang nawawara sa pagkagaba kang building. Pinagsiguro man ni Miami-Dade County Mayor Daniela Levin Cava na ginigibukan sa indang mga rescuers ang sa indang magkakaya para mailigtas ang mga nagkatarambulan ng buhay sa pagkagaba ng building duman sa Florida. Barreta alas 12. Pinagsuspindi na ang pagpraktis kan sa indang pagiging abogado sa New York si Rudy Giuliani, ang dating legal counsel na ex-president Donald Trump. May koneksyon ini sa salang impormasyon na sa iyang pinagpalakop kang 2020 election sigon sa New York Appellate Court na igwaning uncontroverted evidence sindang nahiling na puro kaputikan na sinasabi ni Giuliani tungkol sa bilang kan mga absentee ballots na pabor kay Trump. Inapod man ni Giuliani na mayong kwenta na sabi ng desisyon kan korte sa saya na siya pinapapundo na magpraktis bilang sarong abogado dumano sa Amerika. Barreta alas 12. Nagdesisyon ang gobyerno ng Australia na sa hindalang ipipace out ang pag-usar kan AstraZeneca Oxford coronavirus vaccine sa bulan nin Oktubre. Pinaluwas ni COVID-19 Task Force Commander Lieutenant General John Frewen ang Department of Health projections na nagdidetalye sa mga dosis kang bakuna sa kada estado at teritoryo na isaranom kada semana sa natatadang taon. Ipinahigi na ang Australia nakakaresibi subot ning 1.7 million at semana 2.3 million na dosis kang bakuna kan Pfizer COVID-19 kada semana gikan sa pagpupon kan Oktubre na may 650,000 kada semana sa Hulyo semana Agosto. Ang bakunang AstraZeneca sa presente pinagrekomendasyon na para sa mga Australiano na nag-edad 60 anyos pa itaas.
Barreta alas 12. Ultimong baretang Kantong Putikon, pinagsustyon kan Kantong Putikon na sanglian ang pangaranggang Plaza 15 Martires, pasiri sa Plaza Noynoy. Inibilang pagrumdum sa ginibong pagpadangat sa naga na ex-President Noynoy Aquino, sigon sa Kantong Putikon sa lamenti si Noynoy sa ng presidente na nagtaram sa Plaza 15 Martires kung kaya inapuda ng sityo na ribayan ang pangarangani bakunang Plaza 15 Martires kundi Plaza Noynoy. Barreta alas 12. Sa tiyan ang programa kan Rice Coffee 14-in-1 na plus 1 kaibanan si Jigs Daza na kaibanan tama sa pagbabareta lokal ang nagpreparar si Ron Enon, si Reman Yaulma, si Jeff Pasubilyo sa laduman sa Metro Manila si Darius Biquillo, si Reman sa lado lokal Danny Aurios, si Hilde La Cruz, si Reman si Carlo Baldosa. Inasenong para barita Berta de los Martires. Barreta alas 12. Iyan ang mga katiripunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawan sa Barreta alas 12. Barreta alas 12.